كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. المقدمة الثالثة аьлча тӀехь. Севцир вай, девятая страница йолча. ТӀаккха الفرق بين القواعد الفقهية والقواعد الأصولية. ХӀинца шинна юкъахь йолу разница хӀун ю قواعد الفقهية، قواعد الأصولية. علم أصول الفقه يقوم على قواعد أصولية. Усул фикъ иза усули правилаш тӀехь йоьгӀна ю, كقاعدة, масалан, хӀара правил санна: الأصل في الأمر إذا تجرد عن القرائن الوجوب. Нагахь санна амр диънехь, повеление йиънехь, цхьа къарина а яцахь, то есть иза дӀахьовзош, и мустахьаб ду аьлла. Цигахь основа иза ваджиб хилар ду. Масалан, أقيموا الصلاة аьлчи, масалан, боху вай, ламаз дӀахӀоттае аьлча. Ламаз дӀахӀоттае аьлча, أقيموا аьлла, и аьлла долу и амра, иза ваджиб ду, основа цунах ваджиб хилар ду. وغيرها, иштта и кхидӀа йолу правилаш. وهذا العلم الذي نحن بصدده قائم على القواعد الفقهية. ТӀаккха хӀара вай Ӏамош долу хӀара Ӏилма, نحن بصدده аьлла, вай шена дуьхьал долу боху ду, то есть хӀинца вай Ӏамо дӀадуьйлуш долу боху ду. قائم على القواعد الفقهية. Иза قواعد الفقهية тӀедоьгӀна ду. والفرق بين هذين النوعين من القواعد من وجوه. ТӀаккха царна юккъахь, эцу шина правил юккъахь разница, قواعد الفقهية، قواعد الأصولية. Разносторонний боху цо. منها, царах, أن القاعدة الأصولية قاعدة كلية تشمل جميع جزئياتها. ТӀаккха усули йолуш йолу правила, цо иза иштта правила ю, ша дерг чулоцуш, ша долчу шен дакъош, тӀаккха часташ чулоцуш. أما القاعدة الفقهية فيخرج عن بعضها مسائل. Амма قاعدة الفقهية, цо ша дерг чу ца лоцу, наггахь цхьацца масъалаш, вопросаш эцу правила юкъа ца догӀуш нисдала йиш ю. ولهذا يصفها بعضهم بأنها أغلبية. Цундела цхьаболчара иза قاعدة فقهية, иза قاعدة كلية ца волуш أغلبية ю олу. ДӀадаханчу дарсехь хьахийра вай иза. ШолгӀа йолу разница: أن القاعدة الأصولية شاملة لكل الشريعة. ТӀаккха усули къаӀида иза массо а шариӀат чулоцуш ю. فهي تشمل علم العقائد والتوحيد والفقه, цо Ӏакъидат Ӏилма, тавхьид Ӏилма, фикъхӀан Ӏилма чулоцу цо. أما القاعدة الفقهية خاصة بعلم الفقه. Амма къаӀида фикъхӀия иза къаьсттина фикъхӀанца связанный боху цо. مثاله قاعدة, цунна масал, масалан: النهي المجرد عن القرائن يقتضي الفساد والتحريم. ТӀаккха нагахь санна цхьа нахӀю диънехь, цхьа хӀума дихкинехь, цига цхьа къарина а яц дӀахьовзош, эцу нахӀюно чулоцу хьуна боху. Цо нахӀю дина долуш долу хӀума иза дахь, масалан, стаг иза доьхна хилар, иза хьарам хилар. تكون في العقائد كما تكون في الفقه. Масалан, хӀара правила Ӏакъидачкахь хуьлу хьуна, фикъхӀангахь ма-хиллара боху цо. بخلاف القواعد الفقهية. ФикъхӀан правилашна бӀостанехьа. القاعدة الأصولية لا تستخرج منها الأحكام مباشرة. Усули йолуш йолу правила, цунах хьукм хьа ца доккху. Прямо эцу правилан тӀе а тевжаш, сразу цу тӀера хьукм хьа ца доккху. وإنما بواسطة دليل. Мелхо далилца схьадоккхуш ду иза. Далил юкъахӀоттарца схьадоккхуш ду цу правилица хьукм. مثال ذلك, цунна масал: الأمر للوجوب. Амра, иза шен основангахь ваджиб ду, ваджибан ду. فلا نأخذ من هذه القاعدة وحدها وجوب الصلاة. ТӀаккха вай эццхьан правилан тӀе а тевжина, ламаз, масалан, и ваджиб хилар. Эс тӀе а тевжина деккъа хьа ца оьцу вай. حتى نقرن معها قوله تعالى. ХӀинца эцу правилаца хӀоттийчий бай АллахӀ дош: «وأقيموا الصلاة» аьлла долу. ТӀаккха вай хӀула амр ваджибан ду. Цул тӀаьхьа «أقيموا الصلاة» олий далил хьадала до вай. Далил юкъахӀоьттина, тӀаккха хьаоьцуш ду вай иза. Цигара хьукм. بخلاف القاعدة الفقهية، فقد تأخذ الحكم منها مباشرة. ТӀаккха къаӀида фикъхӀия, цо, наоборот, хьукм сразу эцу правилера схьаоьцу. القاعدة, йолу разница, القاعدة الأصولية موضوعها الأدلة الإجمالية التي يدور عليها أصول الفقه والاستنباط منها. ТӀаккха къаӀида усулия, цунна тема иза адиллатул иджмалия тӀедоьгӀна ду иза. Цу гондахь хьийзаш ю усулул фикъхӀ. Цунах хьукм схьадаккхар, истинбат бохург ду хьукм хьадаккхарна тӀехь. وأما الفقهية فمتعلقة بفروع الفقه وأفعال المكلفين. Амма правила, фикъхӀия йолу правила, иза фикъхӀан ответвлениеш эр ду-кх вай, цунца связанный ю иза боху. Иштта мукаллафо еш йолу, цо еш йолу действиешца связанный ю иза. Адиллатул иджмалия иза общий йолу правилаш ю-кх уьш. Общий йолу правилаш, масалан, амру лил вуджуб аьлча, иджмал ю-кх цигахь. Цхьа хӀора джузъияташна, масалан, адиллатул тафсилия, иза цхьана джузъияташкахь йогӀу. Адиллатул иджмалия иза общий правило, иза дуккха дакъош я чулоцуш долу. اعلم. القاعدة الرابعة, المقدمة الرابعة, то есть. المقدمة الرابعة. Йолу мукъаддима. العلاقة بين الضابط والقاعدة الفقهية. ХӀинца связь. ضابط الفقه، قاعدة الفقهية. Цаьршинна юкъахь хӀун связь ю, цаьршинна юкъахь хӀун башхалла ю. اعلم وفقك الله أن في علم الفقه ضوابط يعرفها العلماء بكونها ضوابط فقهية. Хаалахь, АллахӀ Дала тавфикъ лойла хьуна, Ӏилман, фикъхӀан Ӏилмангахь правилаш ю хьуна Ӏелимнана евзаш, уьш ضوابط فقهية ю аьлла йовзарца. Сан قواعد الفقهية олу, ضوابط فقهية олу. وثم جماعة من أهل العلم لم يفرقوا بين القاعدة الفقهية والضابط الفقهي. Ткъа цхьаболу Ӏелимнах бу хьуна боху, цаьршинна юкъахь цхьа а разница ца йинарш. والأكثر على أن بينهما فرقا من وجهين. Ткъа дукхахболу Ӏелимнах цаьршинна юкъахь разница ю боху. أن القاعدة الفقهية شاملة لكل أبواب الفقه أو معظمها. КъаӀида фикъхӀия иза дуккха фикъхӀан разделаш чулоцуш ю цо, я дуккха, я ша ерш чулоцу, я дуккха ерш чулоцу. ويندرج تحتها مسائل فقهية لا تحصى. Цу правила юкъа догӀу хьуна дуккха фикъхӀовский масъалаташ. لا تحصى, дагардалур доцуш. أما الضابط الفقهي فهو ما يختص به بعض الأبواب بعينها. أما الضابط الفقهي, то есть иза правила аьлла маьӀна ду цунна. Но ضابط аьлча Ӏелимна, масалан, ضابط الفقهي. ТӀаккха цигахь лууш дерг къаьсттина цхьайолу разделашкахь хуьлу хьуна иза. Масалан, тӀахаратехь хуьлу иза, уже байӀангахь я муӀамалаташкахь лела ца йо иза, масалан, и правила. مثال القاعدة، قاعدة الأمور بمقاصدها аьлла правила, масалан. تشمل العبادات والمعاملات والأنكحة وغير ذلك. Эцу правило, тӀаккха белхаш шайн Ӏалашонга хьаьжна ду аьлла долу, хӀуманаш шайн Ӏалашонга хьаьжна ду аьлла долу, цо чулоцу, Ӏибадаташ чулоцу, муӀамалаташ чулоцу, тӀаккха анкихьа, тӀаккха зуда ялор, итар, и шадерг чулоцу. Иза къаӀида фикъхӀия ю. Бахьана цо ша йолу разделаш фикъхӀангахь йолу чулеци цо. Юкъа йогӀуш ю иза. ومثال الضابط. الضابط الفقهي иза ما صح بيعه صح وقفه, масалан. Йохка мегаш ерг вакъфан мегаш ю аьлла. То есть ахь муьлхха а йохка хьуна мегаш йолу хӀума, иза вакъфанна хӀотто мегаш ю иза. هذا خاص بباب الوقف. ХӀара правила къаьсттина вакъфанца связано ю. Масалан, ما ثبت في الفرض ثبت في النفل. Фардангахь деанарг иза нафлангахь а деана ду, сецна ду аьлла. Масалан, ахь фард ламаз я дӀахӀоттучу хенахь, дӀаволучу хенахь деш долу дуӀаул истифтахь, иза нафлангахь а ду. ТӀаккха أو я يحرم من الرضاع ما يحرم من النسب. ТӀаккха и, масалан, вакхайна волу ваша, йиша, масалан, иза иштта молочный гергарло, масалан, вуьшта гергарлонах хьарам хуьлуш дерг цунах хьарам хуьлу хьуна боху. Масалан, йиша яло мегаш яц, и тайпа молочный йиша яло мегаш яц. Иза къаьстина радаӀангахь ю и правил. Ша йолла абвабул фикъхӀ чулоцуш яц иза. فجميعها يختص بأبواب معينة. Къаьстина цхьа определённый йолу разделаш связанный и правилаш. Цунах добитул фикъхӀи олу. И первый разница яра цаьршинна юкъахь йолу. ШолгӀаниг: القاعدة في الغالب متفق عليها بين المذاهب أو أكثرها. Къаидул фикъхӀи иза дукха хьолехь мазхӀабашна юкъахь, я дукха долу мазхӀабашна юкъахь, я ша долу мазхӀабашна юкъахь, царна юкъахь барт хилла хуьлу цунах. Иза правил тӀеэцарна тӀехь. أما الضابط فهو مختص بمذهب معين إلا ما ندر. Амма добит иза къаьстина дукха хьолехь цхьана мазхӀабца связанный хуьлу иза боху. Цу мазхӀабехь хуьлу иза. وبناء على هذا فإنه يمكن القول بأن الضابط الفقهي هو. ТӀаккха цу тӀе доьгӀна вай ала тарлуш ду хьуна боху цо, добитул фикъхӀи хилар: ما انتظم صورا متشابهة في موضوع واحد. ТӀаккха цхьатера долуш долу сурташ, кепаш низаме ялийна цхьана теман хьокъехь, цхьана темехь. غير ملتفت فيها إلى معنى جامع مؤثر. ТӀаккха полностью обхватывать деш йолуш йолу маьӀнанга доьрзуш доцуш. المقدمة الخامسة: قسم العلماء القواعد الفقهية إلى عدة تقسيمات. Ӏелим наха, хӀинца хӀара пятый мукъаддима ю вай, Ӏелим наха къаваӀид ал-фикъхӀийя, уьш масийтта декъе екъа цара. أولا, дуьххьарниг, من حيث شمول القاعدة وسعة استيعابها للمسائل والفروق. И къаӀида ша чулацам хилар а, дуккха а масъалаш а, цу юкъахь йолу башхаллаш а чулоцуш хилар а, цу агӀор екъа цара. Первыйнаш القواعد الكلية الكبرى аьлла цара. То есть яккхий правилаш аьлла. وهي شاملة لجل أبواب الفقه ومسائله. ХӀинца и правилаш къаваӀид ал-кубра. Уьш дукхах долу фикъхӀан разделаш, церан масъалаш чулоцуш ду, وهي خمس قواعد. Уьш пхи къаӀида ю, пхи ю уьш. Цундела пхи а запомнить е, хӀо пхи юкъе догӀуш, инзаре дукха хӀуманаш ду, инзаре дукха хӀума чулоцуш ду. ТӀаккха ша вай юьйцур ю, иншааллахӀ, шархьангахь. ТӀаккха الأمور بمقاصدها أو الأعمال بالنيات аьлла правили, اليقين لا يزول بالشك аьлла правили, المشقة تجلب التيسير, халоно аьтто тӀехьа аьлла правили, الضرر يزال, зе дӀадоккху аьлла правили, العادة محكمة, я العرف محكم аьлла шала правили. وكل واحدة من هذه القواعد الكلية يتبعها ويتفرع منها قواعد فرعية عديدة. ТӀаккха хӀокху правилах, хӀокху къаваӀид ал-куллийя, яккхий йолу правилашах, царна тӀаьхьа йозу кхин йолу правилаш а, царах кхин ответвленеш хуьлу кхин а, эцу правилашах кегий правилаш схьа а йолу. Иза первый правилаш. ШолгӀа правилаш: قواعد شاملة لأبواب كثيرة. Дуккха разделаш чулоцу эцу правилаш. ولكنها ليست كالقواعد الخمس الكلية. Делахь и йоккха пхи правила санна-м яц уьш. مثل, масала, хӀара къамеле санна: إعمال الكلام أولى من إهماله. То есть эцу къамелца Ӏамал яр, де долу къамелца Ӏамал яр, иза гӀоле ду, и тесина дуьтучул аьлла правила. الاجتهاد لا ينقض بالاجتهاد. ИджтихӀад кхечу иджтихӀадца духуш дац. التابع تابع аьлла правила. التابع تابع боху ду. التابع تابع, масалан, иза ша отдельно, масалан, йолуш йолу хӀума, шен хьукм дац цунна, амма кхечунца тӀаьхьадазарца хуьлу цунна хьукм. Масалан, бежана ду духкуш. И бежана дахка дезаш ду. То есть эса ду цунна кийрахь. И дӀадоьхкичи, и эса эцу бежанан цани цунна табиӀ ду иза. Аша отдельно даьккхичи, масалан, кийрахь долу эса дохка мегаш ма дац, хӀунда аьлча гӀарар ю, неопределённость ю, я делла дуьнен чу долу, я гӀийла дуьнен чу долу, я цомгуш хуьлу иза, хаа ца хаьа вайн. Цундела ша отдельно, масалан, эса дохка ца мега кийрахь долуш. Амма ненаца дохка мега иза. То есть и боху ду иза табиӀу табиӀ боху. То есть кхин шорта масалаш ду, но иза цхьаъ далор ду-кх вай. لا ينسب للساكت قول. Сецна Ӏаш волчуьнга дош отнести ца до. То есть стага цхьа хӀума аьлла дац, цо и аьлла аьлла цуьнга дош отнести дийр дац. المشغول لا يشغل ونحو ذلك. Иштта кхидӀа йолу правилаш. ثانيا، من حيث مصادرها تنقسم إلى قسمين. Шен источникаш агӀор а и правилаш шин декъе екъалуш ю. قواعد منصوصة. Именно шайн хьакъехь цхьа насс еана, цхьа текст еана, я хьадис, я аят. Деанарш ду, جاء بها نص شرعي. مثل, хӀокхунга санна, الخراج بالضمان аьлла йолуш йолу правила. Хьадис ду иза дан, الخراج بالضمان، وهي نص حديث عائشة. Ӏайшатас хьадис долуш ду. Амма къаӀида фикъхӀийя лоруш ю иза. Иза правила, цуьнан маьӀнаш дукха дахлур ду, и шадерг дийца дӀаделча. Масалан, الخراج بالضمان бохуш дерг. Харадж хӀун ю? Иза доход ю. غلة المبيع олу, масалан, ахь йоьхкина йолу хӀума хуьлийла иза. Цхьа использовать йича цунна йина йолу хӀума цунна доход ю. ТӀаккха بالضمان аьлча ответственность ю даман, кафала. Цуьнга хьаьжжина ю харадж бан. Масалан, цхьа машен ийци. И машен эца а эцна, цул тӀаьхьа и машенехь цхьа дефект карийна цунна. Цхьа хан яьллачул тӀаьхьа цо и шена йоьхкина волчунна юхаелли-кх. И юхаелчи, шен ахча хьаийци цо, масалан, валахь машен йоьхна ю, коробка цхьаъ хилла ю аьлла. И юьхкинчун бакъо яц хьоьгахь, масалан, цхьа кӀиран яра, я кӀиран лелаярна, я прокат хьаэцча санна ахча хьало аьлла, цуьнгара и ахча хьадаккха бакъо яц цунна. ХӀунда аьлча и цо юхаерзаялле хьалха эцу машен эцча, цо йохийна цо дӀатоьхна, иза хир вара-кх ответственность. Цунна тӀехь яра-кх иза. Вот цо и йина йолуш йолу, цунна и хилла йолуш йолу цигахь выгода, масалан, цхьана кӀирнахь цо и лелийнехь, цунна и хилла йолуш выгода, цунна ю боху цо. ХӀинца и лелаярна ахча вукхунна дӀадала дезаш вац, цундела аьлча ответственность йолчу хенахь цунна хуьлуш яра иза. Цундела хӀора ответственный волуш волу стагана цунна ю иза харадж аьлла. ТӀаккха иштта «إنما الأعمال بالنيات» аьлла йолуш йолу хьадис, иза правило ю. وهي نص حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Ӏумар бин Хаттаб, масалан, девзаш долу хьадис ду-кх иза. ХӀинца иза правило ю. Иза и правило сецна, тӀаккха нассун шарӀийя, цунца. То есть шариӀат текст ю иза иштта. «اليقين لا يزول بالشك» аьлла правило ю. Иза схьаэцна вай и правило, «لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا» аьлла долчу хьадис тӀера. قواعد مستنبطة. Ну, хӀара го, хӀара хӀокхахь и «اليقين لا يزول بالشك» и правило нассун шарӀий я ма яц иза. Ша нассун шарӀий ма яц иза. Иза мелхо хӀокху мустанбатӀа юкъа йогӀуш, боли цу юкъа йогӀуш хиларна гергахь ю иза. «لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا» аьлла долу. Цуьнан схьаэцна ма яц иза, ша нассун шарӀий ма яц иза. Именно эцу лафзанца. Ткъа къаваӀиду мустанбатӀа ю. ТӀаккха Ӏелимнаха схьаяьхна йолуш йолу мустахраджа. خرجها العلماء من استقراء الأحكام الجزئية. ТӀаккха уьш ахькам джузъийя, я фуруӀийя долуш долу ахькамаш цара талларца, уьш талларца, цу тӀера схьаэцна правилаш ю. ТӀаккха ша нассун шарӀи яц иза, делахь а фикъхӀан ахькамаш толлуша, тӀаккха дукхах долу, масалан, эр ду-кх вай иштта, фикъхӀангахь нисдолу масъалашка хьаьжна, цу тӀера правила хьаоьцу цара. المقدمة السادسة. ТӀаккха ялхолгӀа йолу мукъаддима. عناية العلماء بعلم القواعد الفقهية. Ӏелимнеха цара тергам бар قواعد الفقهية долу Ӏилманца. اعتنى علماء المذاهب الأربعة بالتقعيد. ТӀаккха диъ мазхӀаб цара къахьегна боху. بالتقعيد, يعني بالتأصيل. ТӀаккха правилаш вахьайохкуш, низамаш вахьадохкуш. وألفوا في هذا الباب مؤلفات عدة. Цара тайп-тайпана жайнаш язйина цу хьокъехь. وقد اعتنى كل مذهب بذكر القواعد المتعلقة بمذهبه. ТӀаккха хӀора мазхӀаб а шен мазхӀабца связанный йолуш йолу къаваӀидаш вахьаехкарца тергам бина цара. على أن ثمة قواعد عديدة تشترك فيها بعض المذاهب. Делахь цхьайолу правилаш ю мазхӀабашка шен хьокъехь дакъалоцуш. علاوة على أن القواعد الخمس الكبرى. ТӀаккха совнаха хӀора пхи правила вай йийцина йолу. تتفق عليها المذاهب الأربعة. Эцу пхи правилан тӀехь диъ мазхӀаб барт хилла ду. فمن أحسن ما ألفه الأحناف في هذا الباب. Уггар дика хьанафи мазхӀабехь قواعد الفقهية язйина долуш долу жайнаш. Иза الأشباه والنظائر لابن نجيم. Цо язйина долу жайна ду. Иштта مجلة الأحكام العدلية аьлла долу жайна а ду. تأليف لجنة من علماء الحنفية في عهد الدولة العثمانية، وهي خاصة بالمعاملات. Иза комитет ю, хьанафи мазхӀабехь болуш болу Ӏелимнеха до, османский государство йолчу хенахь. Цара арахецна жайна ду иза, وهي خاصة بالمعاملات. Иза къаьсттина муӀамалаташкахь йохка-эцар, тӀаккха цаьрца связанный ю и правилаш цара жайнахь яздина. وقد صدرت المجلة ب99 قاعدة فقهية. И жайна цара арахецна издать дина, 99 правила фикъхӀия цу жайнигахь. من القواعد التي ذكرها علماء الحنفية. Хьанафи мазхӀабехь болу Ӏелимнаха хьахийна йолу правилаш. كذلك من المعاصرين الشيخ مصطفى الزرقا في ضمن كتابه. Иштта современный болуш болу Ӏелимнана юкъахь хӀара жайна а ду, المدخل الفقهي العام аьлла долуш долу. Иза хьанафи мазхӀабехь. أما المالكية فلهم مؤلفات من أشهرها. Малики мазхӀабехь тоже قواعد الفقهية йоьдучу жайнаш ду. Цара уггар гӀардаьлларг الفروق للإمام القرافي. Фурукъ олуш долу жайна ду. جمع فيه المؤلف القواعد الكلية والضوابط الفقهية وقارن بينها. Муаллифо Къарафис жайнигахьа яккхий правилаш а схьагулйина цо, тӀаккха ضوابط الفقهية схьагулйина вай. ضوابط فقهية хӀун ю? Вай йийцира иза. وقارن بينها، يعني ما يختص بأبواب معينة. وقارن بينها، царна юккъахьа иштта дуьстира цо, قاعدة فقهية، قاعدة كلية царна юкъахь. وذكر أوجه الشبه بين كل قاعدتين أو ضابطين أو أصلين أو مصطلحين. Цо цхьатера хилар, церан схожесть хӀора правили хьаха а йо цо, шина правилан хуьлийла иза, тӀаккха я шина основан хуьлийла иза, я шина цхьана терминан хуьлийла иза, хьахайо цо иза. ХӀара, хӀокху хӀара ши правила хӀокху хӀумангахь тера йогӀу иштта олий. وذكر أوجه الافتراق بين كل ذلك. ТӀаккха царна юккъахь йолу разница хьахайо цо. Цхьайолу правилаш действительно а йоьшучу хенахьа, хӀара цхьаъ ма ю аьлла хета хьуна, просто дешнаш разный доцург олий. ТӀаккха Къарафиса, и ши цхьатера мичахь ю хьахдо цо хьуна, цаьршинна разница мичахь ю хьахдо хьуна. كتاب القواعد لمحمد بن محمد المقري. Къоф тӀехь ю и ташдид, мукъари ялахь. Валахь. ТӀаккха وقد أثنى جماعة من العلماء على هذا الكتاب. Къаваид олуш долу жайна ду иза, и жайна хьастийна Ӏелимнаха. وأما الشافعية فلهم عدة مؤلفات من أشهرها. Амма ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелимнах, церан масийтта жайна ду. Церан уггар гӀарадаьлларш, иза المجموع المهذب في قواعد المذهب аьлла долу жай ду, Ӏалаис язйина. وكتاب يجمع بين القواعد الفقهية والأصولية. Эцу жайно قواعد الفقهية، قواعد الأصولية гулйо цо шегахь. وقد أطال في شرح القواعد الخمس الكبرى. ТӀаккха йоккха йолу пхи правила яри вай хьахийна. Уьш царна шархь деш, дукха чӀогӀа дахдина цо иза. وقد تميز بإيراد الأدلة من الكتاب والسنة لهذه القواعد. ТӀаккха цунна отличительный черта хӀун ю эцу жайни, цо Къуръан чуьра, суннат чуьра далилаш хьадаккха до эцу правилашна. المنثور في ترتيب القواعد الفقهية аьлла долу Заркашис язйина жайна а ду. ТӀаккха Мухьаммад бин Бахадир, цо язйина жайна ду. وقد عده بعضهم من أجمع الكتب في مجال القواعد. Цхьаболу Ӏелимнаха иза عد يعد, то есть считали, ларар. Цхьаболу Ӏелимнаха лаьрра иза жайна уггар чулацаме жайна, я къаваӀидаш вовшахтохарехь. وقد رتب القواعد على حروف الهجاء. Цо иза по буквам вахьехкина ю къаӀидаш. Масалан, алифца йолуш йолу къаӀида, алифца йолуш ба аьлла йолуш йолу къаӀида, цунна бухахь, иштта эцу дешнаш дӀайолуш йолу къаӀида, цу бухахь хьаяхалош, эцу элпан бухахь. وقد حوى الكتاب أكثر من 100 قاعدة. ТӀаккха эцу книго чу лаьцна хьуна где-то 100 с лишним правил. КхоалгӀа йолу книга الأشباه والنظائر في قواعد الفقه لابن الملقن. Ибн Мулаккин, Мулаккин, то есть Мулаккин хӀунда аьлла цунах? لقن يلقن, Къуръан хьоьхучу хенахь, хӀокхун, хӀокху Ибн Мулаккин, хӀинца цунна Къуръан хьехош шайх дага ца вогӀу суна, цо и Къуръан цунна хьехар бахьана долуш Ибн Мулаккин аьлла цунах. ويسمى أيضا قواعد ابن الملقن олий, иштта олу цу жайнах. وقد رتبه على الأبواب الفقهية. Цо и шен жайна фикъхангахь йолуш йолу разделаш санна упорядочить йина цо иза. ويذكر تحت كل باب القواعد الفقهية التي ترد فيه. Под каждый раздел, цуьнга разделехь йогӀуш йолу правилаш хьахайо цо. Масалан, كتاب الطهارة, хица связанный йолу къаӀида, тӀаккха ламазехь, мархангахь, тӀаккха муӀамалаташкахь. Иштта и правилаш хӀора разделехь хьаяхка цо. الأشباه والنظائر للسيوطي. ГӀарадаьлла жайна ду-кх и. وهو من أشهر كتب القواعد الفقهية. Иза чӀогӀа гӀарадаьлла долу жайна ду иза. ورتبه مؤلفه ترتيبا حسنا. Дика чӀогӀа церан упорядочивать йина цо и правилаш эцца, чӀогӀа хаза порядок ю церан жайнехь. ولخص فيه جملة من الكتب التي سبقته. Шел хьалха яздина долу жайнаш иштта дацдеш, тӀаккха цу чохь дерг шен жайне чу диллина цо дацдарца. وأما الحنابلة فهم أقل المذاهب تصنيفا في القواعد، ومن أجمع وأحسن ما ألف في هذا. ТӀаккха хьанбали мазхӀаб уггар кӀезиг мазхӀабашах ду иза, и къаваӀидаш, правилаш язъярехь. ТӀаккха уггар цхьа чулацаме, уггар хаза яздинарг КъаваӀид ибн Раджаб аьлла долу жайна ду. Вала иштта цуьнан цӀе йоккху تقرير القواعد وتحرير الفوائد олий. Цундела КъаваӀид ибн Раджаб алар царна евзаш ю, девзаш ду и жайна тахана. وهو من الكتب النافعة. Иза чӀогӀа пайдехь долу жайна ду иза. وقد تضمن كتابه وقد تضمن كتابه 160 قاعدة. Цуьнан жайно чулаьцна хьуна, эцца КъаваӀид ибн Раджаб аьлла долу 160 правил. وقد قام الشيخ عبد الرحمن السعدي بتجريد هذه القواعد. Цара жайна язъяр, манзума язйина волу СаӀди, цо и правилаш, отдельно ша-ша правила ялош, язйина жайна ду تحفة أهل الطلب بتجريد قواعد ابن رجب аьлла долу. وطبعت قواعد ابن رجب في أربع مجلدات. Йиъ томехь, йиъ томехь, йиъ том ю цуьнан издательство. Издать йина иза, печатать йина и жайна. وعلق عليها الشيخ العثيمين. Ибн Ӏусаймина тӀе таӀликъ йина цу правилашна. وللمعاصرين في هذا الباب جهود مباركة. ТӀаккха Ӏелимнехан хӀокху правилашехь, قواعد الفقهية. Цу хьокъехь дика къахьегна современный болу Ӏелимнах. ومن أبرز من ألف في هذا الباب الشيخ محمد الصدقي البورني ولا بورنو. ТӀаккха шайх Мухьаммад Сидкъи ал-Бурну ву. فألف أولا كتاب الوجيز في القواعد الفقهية. ХӀара жайна яздина цо дуьххьара. الوجيز في القواعد الفقهية. ХӀара интернет чохь шуна карор ду шуна, хӀара жайнаш, тӀаккха тӀе скачать дан яхаза, царна отдельно папка, чу القواعد الفقهية папка бай цу чу, вахьдах эца таро елахь, эца эца. وجعله على القواعد الكلية وما يندرج تحتها. Цо эцу жайнехь шен общий йолу, яккхий йолу правилаш яздина, цул тӀаьхьа цу кӀел йогӀуш йолу правилаш шай яздина цо. ثم ألف, цул тӀаьхьа эцу муаллифо кхин цхьа жайна яздина, موسوعة القواعد الفقهية аьлла. То есть энциклопедия санна уже йоккха доккха жайна яздина, في عشر مجلدات. 10 томехь. 10 том ю уьш. Цо яздина долу. المقدمة السابعة. ТӀаккха ворхӀалгӀа йолу мукъаддима, иза тӀаьххьара ю. التعريف بمنظومة القواعد الفقهية للعلامة السعدي. ТӀаккха хӀинца вай Ӏамийна манзума, вай шархь дийр долу манзума, цунах жимма довзийтар. هذه المنظومة قصد فيها الشيخ السعدي ذكر القواعد الفقهية. ХӀокху шен манзуматца шайхи Ӏалашо яра, я قواعد الفقهية хьахаяр. ولم يقصد الاستيعاب بلا شك. Иза яра, манзума язъяр царний мел йолу правилаш чулацар Ӏалашо ца хилла цунна. Цхьа шеко яц цу тӀехь. وإنما أورد فيها جملة من القواعد. Цхьайолу правилаш, правилаша цхьадолу дакъа ду цо кхузахь хьадалийнарг. وفاته من القواعد الكلية الكبرى, яккхий йолуш йолу правилаша, яккхий правилашаха цхьа правила юкъера яьлла цунна, единственное, الضرر يزال аьлла. وقد وقعت منظومته في 50 بيتا. ХӀинца манзума 50 байт ю хӀокхахь. ТӀаккха хала яц, дагахь Ӏамо еза. وفي بعض النسخ 47 بيتا. Цхьайолу печаташ тӀехь, цхьайолу нусхаш тӀехь 47 ю уьш. وما أثبته هنا أنها 50 بيتا. Ла ша уьш 50 хиларна тӀетевжина, эцу нусхат тӀера сацийна ша баккху тӀехь 50. وعلى هذه النسخة وقع التعليق. Именно 50 байт йолчунна, цунна шархьа дийр ду. ولقيت هذه المنظومة عناية فائقة من أهل العلم المعاصرين. ХӀокху манзуматна чӀогӀа боккха тергам хилла тахана болу Ӏелам нахера. وذلك لإمامة مؤلفها. И иштта хилар бахьана хӀун ду хьуна, нах оццул чӀогӀа цунна заняться бара, тӀаккха хӀара манзума. ХӀара манзума яздина волу шайх иза имам хилар, цунна имамалла бахьана долуш. وسعة علمه في الفقه, фикъхӀангахь Ӏилма цунна шорта йолуш хилар. ولاختصار أبياتها. Цо яздина байташ уьш йоца хилар бахьана долуш, وقلتها, кӀезиг хилар бахьана долуш. ولأنها سدت حاجة في هذا العلم. ХӀокху Ӏилмангахьа и хьашт дӀакъевлина цо. То есть и манзума язъяр царна, язъяр и хьашт дара, и язъяр цо дӀакъевлина иза. حيث لم يكن لدى العلماء الحنابلة, Хьанбали мазхӀабехь болу Ӏелам нахана гергахь яцара منظومة تتناول القواعد الفقهية. تتناول القواعد الفقهية. قواعد الفقهية чулоцуш манзума яцара церан. وإن كان ابن السند أو ابن السند قبل السعدي. ТӀаккха и Ибн Синд валахь, я Санад, цунна хьаракаш дика ца, цунна Синд хилла мега. Цунна яра манзума баха цо. إلا أن منظومته لم تكن مشهورة. Делахь цунна и манзума гӀараяьлла яцара, بل لم تكن معروفة حسب علمي. Суна хьахетарехь, то есть сан Ӏилманца, и вообще даже евзаш а яцара баха цо. حتى أبرزها بعض المشايخ في هذا العصر. ХӀокху вай заманахь цхьаболу Ӏелам наха гучуяккхалц. وفيها ميزات قد تفوق فيها منظومة السعدي. ТӀаккха цхьайолу цуьнан особенносташ, отличие ю цуьнан баха, منظومة السعدي жим сов йолуш. من حيث شمولها لقواعد أكثر مما اشتملته منظومة السعدي. Масалан, цо чулоцу кхин дуккха правилаш, منظومة السعدي чулацарал. وقد تولى شرح منظومة السعدي عدد من العلماء. ХӀокху СаӀди Манзумату СаӀди. Цунна шархь дар, хӀокху жайни шархь дарна, масийтта Ӏелам наха шархь дина цунна, хӀокху манзуматан. То есть именно в печатном виде книгаш яздарца. المؤلف نفسه. Ша муаллифо дина. Ӏабдуррахьман СаӀди, цунна шархьа догӀу жайни. وهو أول من شرحها. Цо ша дина шен манзуматан шархьа, иза дуьххьара шархь ду. وكان شرحه موجزا نافعا. Доца а долуш, чӀогӀа пайдехь шархь ду. وقد طبع شرحه مع مؤلفاته الكاملة. И шархьа цунна кхин йолуш йолу жайнаш санна, печатать дина иза. وطبع مستقلا بتحقيق الدكتور خالد المصلح. Халид ал-Муслиха, цунна тахькъикъ отдельно печатать дина ду и жайна. Иштта доктор Абдул-Азиз Ӏувайд. Цунна а ю хӀокху жайнин дина шархь. في مجلد, цхьана мужалладехь, цхьана томехь. وهو شرح نافع مرتب, иза пайдехь жайна ду. Солихь ал-Асмари, цунна а ду хӀокху жайнина дина шархь. مجموعة الفوائد البهية على منظومة القواعد الفقهية аьлла. هذا ما وقفت عليه من الكتب المطبوعة. Иза печатный йолуш йолу жайнеш. Шена хууш дерш уьш ду. وأما الشروح الصوتية فهي كثيرة. Амма важа, вуьшта урокаш, Ӏелимнехан шархьаш, YouTube чохь хуьлийла уьш, интернет чохь уьш, амма инзаре дукха ю. Инзаре дукха ю. Кхин печатном виде кхин тахана кхин долуш ду жайнеш, хӀокху жайнин, хӀокху назман. Цул тӀаьхьа жайна яздинчул тӀаьхьа кхин жайнеш яздина, ну, доцца жайнеш ду. ترجمة الناظم. ХӀинца назм аьлларг ша Ӏабдуррахьману СаӀди. Иза цуьнан дахар. Иза هو الشيخ الإمام العلامة المفسر. Муфассир ву иза, то есть тафсиру СаӀди довзуш ду кхунна массарна. ГӀазкхийн маттахь перевод йина ду иза. Вуьшта долуш ду иза Ӏарбо маттахь массарна довзуш, чӀогӀа дукха гӀарадаьлла тафсир ду иза. Иза хӀинца назм яздинарг Ӏабдуррахьман бин Насир бин Ӏабдиллах ас-СаӀди ву. يرجع نسبه إلى قبيلة تميم المعروفة. Тамим олуш долчу тайпане воьрзуш ву иза, التي كان أكثر بطونها يسكنون نجدا وما حولها. Цу Тамим олуш долу тайпа, цунах схьадаьлла долуш долу церан гараш, эр ду-кх вай, ответвленеш дукхах берш уьш Наждехь Ӏийна бу. ТӀаккха жимма яцъеш юьйцу вай хӀара, цуьнан таржама. Иза дуьнен чу валар а ва иза кхиар а. Иза Мадинатехь вина Ӏунайза олуш йолчу меттехь, Къасим олучу гӀалахь. ТӀаккха иза дуьнен чу ваьлла 1307-чу шарахь, 1307 годехь по хиджри. سنة 1307. ТӀаккха цуьнан да а, нана а дӀадаьлла иза жима а долуш, иза бобер долуш, кхиъна иза шен десте йолчохь. ТӀаккха Ӏелам нахана гина цунна ира хьекъал жима волуш дуьйниг, цундела Къуръан Ӏамийна цо, Ӏилма а лехна цо, и лахарна тӀехь инзаре къа а хьегна цо, дуккха а Ӏелам нахана деша а дешна цо, баккхий Ӏелам нах. Царах ву, масалан, шайх ИбрахӀим бин Мухьаммад бин Джасир, Мухьаммад бин Ӏабдул-Карим Шибл, Салихь бин Ӏусман ал-Къади, Мухьаммад бин Ӏабдул-Ӏазиз МаниӀ, Мухьаммад Амин Шанкъити. Мухьаммад Амин Шанкъити ву, кхуьнан тафсир язйина, Адваул Баян. ТӀаккха уже дахье волавеллера иза боху цо, шен 23 шо долчу хенахь. То есть сацига уже Ӏелам наха дахье аьлла, тӀаккха цуманга сутара варца. ТӀаккха Заркалис иза Ӏунайза олучу меттехь дуьххьара библиотека цо йина боху шен нахана. ТӀаккха цунах гӀарадаьлла жайнаш ду. Церах ду, масалан, Тайсирул Карими Рахман фи тафсирил Къуръан долу жайна. Иза и тафсиру СаӀди аьлла дерг ду. Ал-Къаваидул Хьисан фи тафсирил Къуръан аьлла жайна ду иза, 70 правил цо цигахь хьахийна боху. Тарикъул вусул ила Ӏилмил маъмул минал усул аьлла жайна ду. ТӀаккха Тавдихь вал баяну ли шаджаратил иман аьлла жайна ду. Ад-Дурратул Бахийя фи шархьи Таийяти ли Ибн Таймийя аьлла жайна ду. Тавдихьул Кафия Шафия ли Ибн Къаййим аьлла жайна ду. Васаилул муфидату лил хьаяти саида аьлла жайна ду. Ал-Къаваид вал усулул джамиа фи къаваидил фикъхийя аьлла жайна ду. ТӀаккха Манзуматул къаваидил фикъхийя жайна ду, иза вай шархь дийр дерг ду, иншааллаху таала. Манзумату фи сайри ила Аллахи таала ва дарил ахира аьлла жайна ду, иза назма ю, цунна ша шархь дина. منظومة في الفقه аьлла жайна а ду. Цигахь цхьадолу ахькамаш хьахадо цо фикъхӀи. رسالة في آداب المعلمين والمتعلمين аьлла жайна а ду, فتاوى السعدية аьлла жайна а ду. ТӀаккха иза СаӀди дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан ученикаша гулдина иза. ТӀаккха иза дӀакхелхина Джумадул Ахира баттахь, тӀаккха 1376 годехь. سنة 1376. Иза пхи шарахь почти цомгуш хиллачул тӀаьхьа, цӀийца проблема йолуш, тӀаккха давление хьала йолуш, иштта и лазар хилла цунна, иштта дӀакхелхина иза, и лазар бахьана долуш. АллахӀ Дала гечдойла цунна, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунна, тӀаккха цо дина гӀо дарна, цо хьегна долчу къинна АллахӀ цунна диканца бекхам бойла. АллахӀ Дала вайна, бусалба нахана пайда бойла цо бухадитина долу Ӏилманах, баккъал и массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха кхидӀа хӀинца цуьнан манзума ю, цо отдельно хьаялийна матн. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق. ТӀаккха повторять дечу хенахь, Ӏамочу хенахь хӀокхара Ӏамо атта хир ду иза. Ткъа эстехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.